Yes. Badi bimba ni manga, badi bimba nawe. Badi bimba ni mupongo, badi bimba nawe. Badi bimba ni miambi, badi bimba naye. Tetu bakita banzambi wa mujulwe, tetwe, tetwe. Atana ni ma, nena ni kisena nawe. Est-ce que je peux te voir? Zakobe, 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 Zakobe. Iba, Oba, Mama, Tupenda. Iba. 06 06 bandila, kuko jome. Twenda, twenda mu mujiji wa Yehowa, Zambi munene. Twenda, twenda, yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Tutu, sisa. Sisamba chine na sare za mutombo. Merci. Ela kwa kuchingundulila bwa Yesu. Zambi wanyi. Eza nono. Salabo, salabo. Tombola, tombola. Psaume 91 dit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Mununu wanyeyi, yeah. Zambia pete lonione. Kalenga kwata kumbatuka mwichikidiza. Yepo kwata kumbatuka mwichikidiza. Mema tena ni Zambi mukwabwe. Wa malula ujiwenza makandanyi. Wa muntu kaku ujiwenza makandanyi kole. Yepo wakutuma kula wayanza. Wewe ujibwanga bunono babeji. Yepo kijisaba cha lubanza lwanye. Yepo wakutuma kula wayanza. Twenda twenda mu mujiji bwa Yepoa kumwanye. Tena ngenda ni nyoka to nyingenda ni Yesu. Hey, hey, ah. Banga bajela munzolo mutunyunyi tetu bajela mu mashi ya Yesu. Hey. Ah. Tena ngenda ni nyoka muchimo muto nyingenda ni Yesu. Hey, hey. Est-ce que vous avez tiki tiki tu? Tiki. Salama. Tombola bien. Tiki. Zambi wan. Yelele, yelele. Pascal Bat. Badi bimba ni manga, badi bimba nao. Badi balele ni misenga, badi baleleza. Badi batumba mumanga, badi batumbe. Badi basomba kumabaganizo luka tonyi. Badi basagula ni maya bitalumba sagulanza. Badi batumba ni nyonga mu bibombi byabwe. Badi batumba ni banoko mumputu. Badi ba prophétiser bantu ni mange. Kajite tu bakita banzambi wa mujulu. Bakita banzambi wa Elia mwambie. Eh, katena ni bwa, katena ni misana Zambia. Twetu katena ni bwa, katena ni misana Zambia. Bambikila licencié kinguba, katena ni misana Zambia. Bambikila mwambi kinguba, katena ni misana Zambia. Tiki tiki tuku tu tu tu. Ah, tombola, eh, eh, eh. Tombola bien. Papa José, beta maboko, ale maboko. Eh, beta lisusu, eh, lisusu. Eh, nalobi beta maboko, eh. Kulekelela. Nansha bakwata bilamba byanyi mwitu mu cyanda tulajinini twakwaca imoyi wanyu nansha bambula maloba mu makasa mwanyi meme badi banga bambani bakwaca imoyi wanye nansha bangata foto wanyi batukasomo mu cyanda bwakushebe moyo wanyi chini bubi bwenza ninganda mu munjijimbi wa Yesu wa Johnny Kayemba ngenda ne banzambie wa François Malula tusekutene ni Zambie nansha batuta tusonda bachibani ngombo munda ngulume milawi y'abantu igicanane milawi y'abantu igicanane bonso baji bampenda bapenda canane bonso baji bampenda bajicanana 1 2 3. Yeah! Twende twende yo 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 yepowe. Nous vous croyons déjà nombreux, vous qui êtes branchés, nous pouvons que vous dire bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'endroit ou à l'heure à partir de laquelle vous nous accordez votre hospitalité. Nous, c'est la chaîne YouTube Mbuta Chimini officielle. Aujourd'hui, le 25 juillet, comme d'habitude, l'humanité tout entière célèbre la journée mondiale de la prévention de la noyade. Voilà, c'est dans ces cadres que vos serviteurs, nous nous sommes déplacés pour être ici à la rivière Louloua, au niveau de ces beaches, pour que nous puissions ensemble comprendre ce que représente cette journée dans le monde. Parce que, comme vous le savez peut-être déjà, les cas les plus récents, on a enregistré des cas, des noyades, avec 2 personnes mortes et 2 autres qui sont introuvables jusqu'aujourd'hui. Voilà pourquoi la grande équipe de Mbuta Chimini officielle s'est investie pour qu'aujourd'hui, nous puissions ensemble trouver d'un commun accord des solutions pour que nous puissions lancer aussi le message aux autorités qui nous voient ou qui nous écoutent, comment ils peuvent venir en aide des pagailleurs qui sont ici, parce qu'ici, il y a différents services qui aident les personnes, les passagers à traverser, ceux qui partent de l'autre côté de la rive Louloua, de l'autre côté de Mikalaï, il y en a qui quittent Mikalaï vers ici. Tout ça avec ces mouvements, cet échange maritime ici à la rivière Louloua, il faut qu'il y ait au moins une solution pour lutter contre la noyade. Voilà pourquoi cette équipe de Mbuta Chimini est ici sur place à la rivière Louloua, communément appelée Louloua de Sanganyembu, ensemble avec Félicien Ngalamouloume Baloufou et Franck Kayembe. Voilà, nous sommes ici et toute la grande équipe. Félicien, quelle image accordez-vous à cette journée mondiale de la prévention de la noyade? Karel, merci beaucoup. Hein. Je suis en train de me dire que c'est une journée qui doit vraiment être célébrée avec beaucoup de réflexion, parce que c'est un fait réel, un fait qui bat record aujourd'hui. D'ailleurs, vous venez de le dire, qu'il n'y a pas longtemps que certains cas de noyade ont été enregistrés. Sur la même rivière. Sur la même rivière. Voilà. Et il n'y a même pas une semaine. Alors qu'après 3-4 jours, c'est la célébration de la journée mondiale de la prévention de la noyade. Et donc, c'est en tout cas une journée qui tombe à pic. À pic. Et normalement, il fallait que des activités soient initiées. Mais malheureusement, je dois déjà vous dire que pour cette année, jusqu'ici, le thème sur lequel la journée doit être célébrée n'est même pas encore fixé. Mais c'est vraiment une inquiétude pour nous. Alors, il faut déjà préciser à ceux qui nous suivent que cette journée a été proclamée depuis avril 2021. Voilà. Et là, c'était ça a été adopté par l'Assemblée générale des Nations Unies. Voilà. Et on a préféré que chaque 25 juillet, on célèbre la journée de la lutte contre ou encore la prévention de la noyade. Voilà. Et dans presque Tous les pays du monde pour que ça soit célébré. Mais notre inquiétude, comme je l'avais déjà d'ailleurs souligné, c'est que il n'y a pas d'activité organisée quant à ça. Il y a des services spécialisés qui pouvaient organiser des sensibilisations. Comme aujourd'hui, par exemple, mobiliser les gens qui sont concernés par ce fait. Les pagayeurs, par exemple. Notamment les pagayeurs. Oui. Voire même les passagers. Les passagers aussi. Voilà. Et en tout cas, donc tout le monde qui passe par l'eau à tout moment pour aller d'une place à l'autre, normalement, devait être sensibilisé à l'occasion d'une telle journée. Voilà. Mais c'est un peu difficile. C'est pourquoi, avec mon team officiel, la chaîne des événements, la chaîne de proximité, nous avons préféré être la voix de ceux qui n'en ont pas. Voilà. C'est pourquoi nous sommes ici. Merci beaucoup, Félicien. Franck, est-ce que vous avez quelque chose à ajouter en termes de commentaires? Tout à fait normal, Karel. Je pense que la journée d'aujourd'hui, la journée bien attendue, célébrée par rapport à ce qui se passe, surtout de ce qu'on appelle noyade. Je pense qu'aujourd'hui, la journée est totalement restée dans l'oubliette, je peux le dire dans le sens là, parce qu'il n'y a pas... Aucune autorité ne s'y intéresse. Oui. Aucune autorité vraiment ne s'intéresse jamais pour plus de pression par rapport à la journée. Mais je pense que c'est la journée qui a été vraiment adoptée par l'Assemblée des Nations Unies, voilà. Qui en avril 2021. Voilà. Mais je pense que la journée jusqu'aujourd'hui n'est pas vulgarisée, vraiment vulgarisée sur toute l'étendue du territoire. Il y a plusieurs services ici qui ne connaissent même pas que c'est leur journée. Exactement. Nous sommes venus et eux-mêmes ne savent pas que la journée est célébrée aujourd'hui. Voilà, aujourd'hui, la chaîne YouTube Mboutimi a fait quand même l'effort de descendre jusqu'au niveau de la rivière de l'eau, normalement appelée Voilà. Voilà, nous sommes là pour aider et aussi communiquer vraiment à la population. Là, il faudrait préciser que nous sommes dans la province du Kasaï central, voilà. Précisément dans la ville de Kananga. Nous sommes dans la commune de Katoka, dans la commune de Katoka, où se trouve le beach en face de nous, dénommé Louloua Sangani. Et ici, les moyens de transport sont tels que les pirogues, hein, comme on peut le remarquer, il y a des pirogues là-bas, les pirogues sont là. Hein. Il y a d'ailleurs les passagers qui sont en train d'être cheminés ici par les pagailleurs. Il y a aussi un autre moyen. Je pense que ça a été donné par quelqu'un de bonne volonté. Et là, c'est... comment on appelle ça? Oui, comment on appelle ça? Bac, voilà. Heureusement, ils connaissent. Voilà. Il y a des bacs, par exemple, qui servent à... Apparemment, tous les moyens sont réunis pour éviter, pour prévenir aux noyades. Justement. Très bien. Et puis, ce que moi, je voudrais ajouter quand même, c'est que les gens qui sont concernés, ceux qui travaillent ici, doivent profiter de cette occasion pour lancer des messages forts. Voilà. Parce qu'aucune autorité ne s'est prononcée par rapport à cette activité. Donc, ceux qui sont concernés, les pagailleurs, ceux qui permettent le transport, ainsi de suite, doivent vraiment profiter de l'occasion pour lancer un message fort. Très bien. Et Félicien, avec ce que vous avez dit, ça m'ouvre déjà la brèche pour que j'appelle l'un de ceux qui travaillent ici, l'un des pagailleurs, l'un de ceux qui pêchent ici, parce que c'est une rivière, il y a beaucoup de pêcheurs. Alors, nous allons parler avec eux qui nous disent les difficultés qu'ils rencontrent dans l'exercice de leur métier, qui nous disent aussi ce qu'ils comptent faire et aussi les perspectives d'avenir, pourquoi pas les messages qu'ils peuvent lancer aux autorités pour que des solutions idoines soient trouvées avant que les pires n'arrivent. Voilà la raison pour laquelle nous invitons... Papa, c'est mon avis pour le Koko, c'est mon avis. Mais pas pour vous, c'est moi que c'est mon avis. Voilà. Papa, où est-ce? Dini Djebangani. Il présentait Taina Bena, Badibakulonde ku Chinois Mbutachimini officiel. Jimbi Kijibwa Mujinaja, Mwabi Mukuna Alphonse. Mwabi Mukuna Alphonse. Udi wewe ngani ku beach wetu wa Lulu wa Sangani. Meme ndi mwikale président waba pêcheur. Président waba pêcheur. Injewu Muji muka yono tunoenze nanga nanga bwana no kufika kuji kwata bikele kukwata tukunda kukwata bitu tumwe bia bi ravitailler nani badi muville muchi selek si badi benzi force wachi seleka nyu sur ni nwen. Alors ivusu bwana nutwambile mushindu kayo no nufika kuji kwata bikele abia. Eyo mwana titwasikijila tufikile kuji kwata ja bikele no kwewo tujitu ni matei atujitwela mu mayi. Voilà. Tulajika ndobo tufamba mitraf. Ko bintu bitu tufikira bwate tukwate na biminyi defikila muchinseleka. Très bien. Pinye mwana tu udimanyi bwana lelo njituku Didi bantu bela tshinkandi ku malu a kukanga nawu kufu kua bantu mu mayi. Tshimanyi nudi nuconfirme bua ne est ce que réellement bantu batu utu bia ukamumvu nansha lumu ku misulu mikuabu, nansha musulu wenu eu ne kutu bantu bafu mu mayi? Eyo, kwatu tshilembi mufu mu mayi. Ba bilembi badi bashale kabena bendakana pa mayi to, badi babanda baya batua ndondo bua kulu kukeba tshilembi nabu awu, bamupatula mu mayi, bamuteka ku mpata, bamujika. Très bien. Ku mukenji utu betu nawu. Voilà, nimanye ne apu dimanye bua ne bantu bafu mu mayi, kadi bintu kayi binutu nuenza nabi mudimu bua kubenga kuepuka kufu kua mu mayi, bua kuepuka kufu kua mu mayi? Eyo, bintu bitudi tuenza nabi mudimu bilondeshele tuetu wetu muenenu katuena nabi to. Wakumva? Très bien. Tudi tuenda bietu bu mutudi katuyi ne mushindu wa kupeta biobi bintu ma sauvetage idi bana betu benda nabi pa mayi, bua nansha wewe mukuluka mu mayi kuyi udina to, ulelema pa mutu pa mayi. Tudi babipangile bilondeshele kupanga udi mua kutuambuluisha nabi. Bualu patudi tuetu bapangile wa kutuambuluisha nabi, tudi tukumana bietu tuenda pa mayi biadi bitu. Panga apa mashika, mashika atu atukuata, tupanga apa, tupanga mushindu wa tuetu kudiondopesha ku lutatu lukuabu nopeshe mukuabu wa kuenza wa kufa. Très bien. Yipikala kudi bwana ulikwele message andekelu ningangata mwanetu mukuabu, mwanetu wetu au wewe udi bia benganyi kunwe kwe kujini je banganyi. Du président Chindondi Babatoshile. Très bien. Monsieur comité wa Sangani. Très bien. Président, uli kama mvu bidi président mwamba mwambe wewe. Malu kai makuabu adi be mwa kuvujisha badi kaji mwamba par rapport wa kulite kufu kwa bantu mu mayi. Ayo. Kufu kwa bantu mu mayi tuji ni chetu chintu cha kumpala mpala chimwe chitu jiba chitu bikala nachi chitu chitombulishi betu. Mu kufu kwa bantu mu mayi tusove ai muntu mukuluke tulonda tukwate bwatu. Bwa chintu chikwabu chichitangila ma sabotage bintu bikwabu bya mudi bya mu kampanda ma ekipa kampanda katwene na bito. Bwalu katwene ni mutu amulushi nabi. Panga pa badi makala babitu. Le président de la République, mu province wetu mu yetu katutu tupete to. Très bien. Ni matei katutu tupete to. Très bien. Bwalu katwene mwambulishi mukwabu to. Très bien. Apo katwene ni chintu chikwabu chichitangila mwa kutambulishi to. Chichitambulishi chine chitinaje mbwato. Kuti twende nabu mupeshi. Très bien. Mwana etu mukwabu jini je benganyi utwe wese mudi mukai kuneko. Président wa Bangini ku badi bakulonda kwaka. Ikala mutala ku caméra badi bakulonda ku chaîne wa Mbuta Chimi officiel. Meme ndi président wa bapaka hier bon badi mwabe badi ba travailler pa dili ya sangani. Mwana etu wewe bu président wa bapaka hier. Mutu ebuka mumvu bwane kutu bantu bafumu mai ni ngako ni miabe mikwa. Bwa chetu chisabu echi chitume mwanshi kumona mutu bantu bafumu mai. Chitweza na mujimu mujibi kenga jibwa tukuba bantu ba ben tubambula munemo tuina buja mama kati twenze bwane bantu ba ben benze munyi bafumu mai. Très bien. Kaji tutu miabe mikwa bafuna chini nwenu tutu nwenu wenze bwane bantu kaba ikaji bafumu mai hapa hapa nchinga. Biji bilondeshela batu adi bantu bakwatana mujimu ni ba chauffeur badi benza mujimu. Tetu bu mutu tukwata mujimu pansanga nyembo chauffeur yetu yani yonsi nyinkwata naye mujimu idi mimanya mujimu. Très bien. Mikwabu kayene mimanya mujimu to badi bangata muntu uchilonga mujimu bamuteka pa mujimu wayenze munyi atwajishi kwenza mujimu. Ichi chifikira bwane muntu au ufumuna bantu mu mayi bantu babenbenze munyi bafumu mayi. Inje par rapport wa malonso parce que njuka yena no mimanye jitu jidi yenzeka to itwa ni yenzeka. Tuji mwa kulomba bia bukudi banfu wa mujimu nunu parce que mujimu nunu nze mujimu munene. Vous sauvez les vies humaines. Nous nous sungili mikusuka ya bantu. Kwambule bantu mu bwatu 23 kuyina bujamwa mukimbo alubukuto. Pinje bibi kene ni njuyi jimwa kwenzeka oui jimwa kuitabusha. Kaji chuji ulomba kudi banfu mbwana badi mwa kunwa mbuluishi par rapport wa njuyi jimwa kwenzeka nchenga. Eyo tutulomba kudi banfu mbetu ba chimembo asene batufeshe bilamba bijimwa kutusove na binasha majile. Aja uwe mujukuma mu mai bakulunda mija pa mutu pa mai uyu mwana mwa kukweka mwishi mwa mai. Mwana tutu tume twasikedie. Twasikedie. Fum. Tu bien mwakulomba cha nenu buba pêcheur bwana ku prévenir hein, ku bidi bienzeka pa mai kufa kwa bantu mu mai. Eyo papa, meme ngiye kwandamona. Voilà. Chiki tutambula wambula mataje nanga nanga lufu lwa bonyi mu mai lutamba kufumina ku nyama ya biboko. Di pêcheur di kayende mu chimukolo to di biraji mambula bantu na shimo basabu jimene. Badi chiboko chipoto ku mai musango di perdre. Ne badi mwambula badi perdre. Chikaye mpuku kuyitamba kwenze. Bo ba ba batamba ku tebelele kusalo kumbusha kwa biboko kwa mtu kati ku badi badi kumbusha. Très bien. Kakutu mushindu wa kunyema tshiboko padi utshimuna mu mayi. Eyo mushindu wa kunyema udiku kadi pikala udi ne charge wa bungi mu bwato, tshiboko tshidi tshinyema 2 km dans 2 secondes. Wewe muntu nunyema mushindu kayi? Kakuena mushindu wa kunyema moto. Kamana mushindu wa kunyema to. Mfumu udi kabidi tshia kukumbaja pa bidi mwamba. Message adi mua kuelela kudi bamfumu bua bamone mushindu wa kunuambuluisha. Mukalenge ku lufu ludi umvua ne ba pêcheurs badi bafua mu mayi, badi bafua mu mayi anu pa bualu bua tshiboko, bualu padi tshiboko tshio wewe mutshitshidikile kumpala wako udi udipanike, udi utshintamana pangapo udi umona ujele mu mayi, bualu ntshintu tshidi wewe kuinatshi tshibidilu to. Kunya padi utshimona musangu umue udi ukatamuka kupadi ulu kumona pêcheur kampanda mufu muaba kampanda pa bualu abu. Kasi nubiela nsanzu. Tudi tubiela nsanzu, kadi nsanzu utshilejelu udi muakale tshiotshi tshikale tshidile pa mayi tudi kumpata. Si tudi mua kuamba ne tatu wanyi pueka, pueka, udi mua kupueka. Kadi pa wikale wewe udi pa mayi bu mudi bwato budi bayi. Apu katshiena tshiumvua to. Wakumvua apu bidi bijinga bua se bualu tuetu bambe ne tushipa katuena bukole bua tuetu kushipa tshintu atshi to. Anu mbula matadi udi ne bukokeshi bua kutumordele bantu balua badi batshikuma tshiotshi tshifue apu lutatu lua bapeshe kabena bafuka bidi mu mayi to bakalenge. Twasakidila bu mudi muaba eu nunku eu biboko bitupu bia bungi mene. Yo bifite. Babienyika tone mene. Bidi ne mena pambidi pa bwako. Mu mbadi ya bwako. Bidi muntu wende wende forme. Très bien. Allez, katika kwena apa bibi gana pije tukeba muntu umwe udi mwakalu tusabuka kuba client be. La Marie. Mamukalela Marie. Apa apa tutuko muno umbukile ja mwa ulu musabuka kubwatu. Utuye penyi ulu mutangile penyi. Ntonsabuka bwanzala ya bana nyukuke bisakisaki bwo kusumbisha kusumbila bana bangi yakuti. Utuye kusumba penyi. Ntunye kusumba ja mwa mwantako. Penye ubwa Omikalai. Kadi mwa betu tumuna mayi utulu kusambuka munyi. Tutula sibaji basambwishanga na tufile byetu makotedesa batusabwishe byetu jamu. Très bien. Mamu lelo ewu njitu kuja jitu bantu bela chinkandi kumalu akufa mu mayi. Wewe kwatu ebusabuka bile ani nani ka yutu muna bo wakai butu nabo mu muchima bwa kusabuka pa mayi. Ani tuli kusangisha. Katu twa munu bo woto. Kaje na mwakoenze chisanka bali katu tubanje kumona muntu mufa pa mayi apa. Tutwa mutu sabuka pa chibi katu tubanje kumona muntu mufa na shamayi muula mu. Na shamayi muula mu kutu kumona muntu mufa. Kaji tutuvumya biko bantu batu bafuna kwa kaji chudi we mwakwambile banfu mu nchenganyi bwa nono bajidenda pa mayi bwa ni chilimo kunoenze. Tuchitubaleja anu bwana katwene baje kujaji kamuntu mufu apa. Bwana na shamayi wo muula mwitu. Chijibu mwa kunoenzele bwana bintu yabana kabyenzeke to katwene tubiswete to me chijibu banfu mwa kunoenzele bwa kuprevenir. Sebadi kwa kuke bana matu kwele. Matu amanene kwele pa mayi. Matu amanene kwele pa mayi. Ma mutu kwetu asibili. Bana betu mutu bano leja tudi deja pa luluwa. Maintenant kujigijini bena matu amichi ingie tudi mu baka. Ni capitaine ni chauffeur wende badi mwa beu mécanicien badi mwa beu ni mai mbobo badi makulu peshe témoignage milelela par rapport wa journée wa prévention contre la noyade. Uma ile lwewe ki utu butachiminyi mu gym chaîne mu gym équipe mu gym balo mwa beu capitaine weto mukayanga jini je bangai njani Joël Bilolo mwane tu Joël Bilolo uji ngani mwa botu je wewe. Abe ndi capitaine de bac chauffeur uju wendesha bac yo ine chija Mahmoud Mufingani chauffeur capitaine de bac. Voilà padi ujamani capitaine kama ni capitaine wa la police anyi wa armée to muntu tuendesha kudi bac bato mbikile ni capitaine hanya shutu wendesha bato. Voilà et capitaine mwane tu chini maimi wabeu tatuka yinu jinupeta mumuji munu no parce que bwale beu nditu kuja lutte contre la prévention contre la noyade. Ça va, merci à bon tete. Mabeo kapena kabidi lutatu luvukumpala to balo kacha bela bake o mabewe kakutu kabidi lutatu lwa no bantu bakufa ebine bebito. Kacha bela bake wetu kakutu katutu banji kufushi muntu kubake kuto. Tukadine ni bake ni 3 à 4 ans. Katutu banji kufeta de fete wani o bantu mbafu ebine bebi to bwa mujumu kujonda kane bimbi. Voilà. Ah, sénateur Tshisekedi mutu lele moteur mutu ya sénateur Tshisekedi kutu no pesha baka. So bake wa gouvernement wa office de route. Très bien. Ndio Jean Tshisekedi kutu mulukwele moteur mutu ya mutu. Très bien. Ku tutu travailler nende kacha twe la bake wewe. Katutu banji kupeta secousse wa ne bantu mbapete echec nansha umue wa bantu bafue to nansha kakese. Très bien. Tumanyi ni njiwu itu anuku, njiwu itu kuitu mua kuenzeka katuena bayimanyi katuena tuyikengela to mais itu yenzeka. En cas wa njiwu yoyo isu kuenzeka anyi mienzeka. Tudi mua kulomba kudi bamfumu ntshinganyi bintu kampanda bidi binupangile bidi mua kuenza nabi kabidi mudimu en cas wa njiwu. To bua malu a njiwu bien sur katuena mua kuteka nudi mua kukeba ma sauvetage. Très bien. Bintu bidi mua ku quand wa problème tudi mua kupeta ma sauvetage tupesha ba gens betu abu bela bua kukuata bantu badi bakuluka mu mayi. Banganyi badi balopeshe kudi sauvetage ayi? Mudi office de route Jean Tshisekedi udi kabidi netu muaba eu, bantu badi mua kala batuelele kabidi meji mu bintu bia buena bia ma sauvetage à part ça kuena bikuabu bintu. Très bien. Mwanetu mécanicien wa bac udi muikale mwa bac wa gouvernement wa office de route mulopeshe muaba eu ni bali kumu renforcer en matériel moteur kudi honorable Jean Tshisekedi. Tshimanyi ni mudimu utu wenza utu bisombe bia banyi pali yenzeka bantu bikuluka uluku bangu kulongolola anyi utu wenza munyi? Bon, avant même kulua tshintu tshia kumpala ndi muikala ni contrôle. Très bien. Anyi tudi tuenza verification, ça on appelle verification préliminaire. Zangeli ku caméra kudi Tudi tu contrôler mafuta, tutangile passage wa mayi, tutangile huile hydraulique, avant contrôler pashisha nshisha kutemesha moteur ndu kutumina capitaine wanyi di pandi padi padi ushofe moteur ndi ndu kumutumina di bwani apa dibi dia kukumbana tunu mushindu wa tuetu kubanga luende bua kuepuka njuwa kuepuka mpukapuka idi mua kulu kuenzeka tudi tuanji kubabidila kumpalampala. Kubabidila kumpalampala mpindieu mbinganyi bidi bikupangila mu mudimu webe wa udi wenza lutatu kayi ludi upeta? Twasikiji lwa bungi mukalenge journaliste lutatu lukene muaba eu susi wetu menemenemena bidi bikene bwani tupete bietu ma sauvetage bualu tudi mua kupeta problème wani elisi tudi mua kupeta problème bidi bikene bwani tudi kuverifie tant que katuene ne ma sauvetage to tudi mua kuverifie mushindu kayi ke bua tshinyi tudi tamba kunsengela bikole bwani kudi mafumu betu nanga nanga batamba kutustenir ku ma sauvetage à part ça kakuena bualu bukuabu to. Mukalenge mécanicien, mukalenge capitaine ndinuela twasikidi wa bungi bualu bua nuakuandamuna ku nkonko ya bena Mbuta Tshiminyi officiel. Merci. Très bien, très bien. Voilà, bateleji anyi balondi ba chaîne munene wa YouTube Mbuta Tshiminyi officiel, kivu ekipe wenu munene mubalo mwa beu ku luluwo lwa nsanganyembo bua kulukumu ni mushindu wa kuakula par rapport wa dituku edi dinyikile mianda ya prévention à la noyade mundu bamanyi kudi des jours tubuvu ni miaba mikuabu bantu mbafu mu mayi. Donc lelo eu bienzeke bimpa mutu balu bwane bana betu badi benze mudimu pa mayi badi bapetakana ni lutatu elolu bamunu mushindu wa kudia kwile bakai no kuva bena matu ba kuakula bakuva capitaine wa kuakula mécanicien wa kuakula badi ni message adi balomba kudi ba autorité yetu yonso nidi bumvo message adi bana betu banwela awa baba nulomba ma sauvetage mwaji munene kubangile kuaka tone kweku sauvetage. Donc none baba mulishe ma sauvetage imani ni bikale bimpe bikole bwa bibishale byonso tuja ntunwele twasikidila wabunyi ni tunujingila dituku dilenga. Ciao. Badibimba ni manga badibimba nawe badibimba ni mupongo badibimba nawe. Devant vous, vous avez Gaston Kwangala qui est chargé du programme de la chaîne YouTube de Platine officielle, bien entendu. Nous vous disons sincèrement merci pour votre sympathique attention à cette chaîne. Nous espérons très nombreux dans les jours à venir. Ce n'est pas encore fini. Nous sommes toujours là pour vous servir à chaque minute. Merci. Bonjour, j'espère que vous allez bien. C'est Thérèse Binga, caméra woman de Mbuta Tshiminyi officielle et chargée de communication et marketing des chaînes Mbuta Tshiminyi officielle. C'est Willy Chipambo Akabongo. Je suis caméraman et directeur technique de la chaîne YouTube Mbuta Tshiminyi officielle. Bonjour, c'est Karel Mbuta Mudumu, journaliste sur la chaîne YouTube Mbuta Tshiminyi officielle. Cool, on est ensemble. Bonjour, c'est Nalou Mbalou Félicien, journaliste du média Mbuta Tshiminyi officiel. Bonjour, c'est Franck Kayembe, journaliste sur la chaîne YouTube Mbuta Tshiminyi officielle. Twende, twende.